Ҫулталӑкра республикӑра 15 ача сачӗ хута каять тесен икӗ-виҫӗ ҫул каялла никам та ӗненмӗччӗ-тӗр. 20 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн пӗлтӗр Чӑваш Енре кашни муниципалитетра ача сачӗсем тума пуҫларӗҫ. Ҫитес ҫулхи сентябрь тӗлне черетсене пачах пӗтересшӗн. Паян акӑ Шупашкарта Асамлӑх хули ятлӑ 300 вырӑнлӑ кермен хута кайрӗ. Ҫӗнӗ садикре ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Академик Крылов урамӗнчи 202-мӗш ача садне тинех туса пӗтерчӗҫ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Эпир хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӗртсе пыратпӑр. Каласшӑн, кӑҫалхи ҫул ку ача-пӑча садикне эпир пиллӗкмӗш уҫатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен тата тепӗр 10 ача-пӑча садикӗ хута яратпӑр. Пин-пин ача, пин-пин ашшӗ-амӑш, пин-пин ҫемье хӑйсен ӗмӗтленнӗ парнине Ҫӗнӗ ҫул умӗн илме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ, бассейн. Медицина пӳлӗмне ҫӗнӗ йышши оборудованипе пуянлатнӑ. Сӑмахран, ҫак тӑвар шахтинче ачасем хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Унти сывлӑш иммунитета ҫирӗплетме тата тӗрлӗ чире хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. Воспитательсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем пурте аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ӑста специалистсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем те тупӑнчӗҫ. Акӑ, сӑмахран, коридорти мачча ҫӳллӗшне кирлӗ виҫепе туман. Бассейнри мачча вара тикӗс мар. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Ҫак уйӑхра тата тепӗр 10 ача сачӗ алӑкӗсене уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Евгений Анисимов.